อุ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อัดต่อจากคลิปที่แล้วตามที่สัญญาไว้เป๊ะๆถ้าเกิดคลิปมีเสียงหรือภาพเนื้อหาที่ต่างกันก็ขอโทษด้วยจริงๆนะไม่เลยตั้งใจมาไปที่เหลี่ยมเคียมอีกแล้วเหลี่ยมคีปปิ้งเนี่ยI owe you two an apology. Yeah, I did want to say. As you know, that's why. However, that's why. มันนานเกินไปผมขอข้าม It's not. Of course, we. เอาจริงเควสนี้น่าจะเป็นเควสต่อจากอันที่แล้วที่เรามาทำนะ Alright, follow me. ไปตามจริงอย่างไปนะครับตามไปแบบรวดเดียวนะคะชิวๆถ้าอันนี้สั้นนะคะเดี๋ยวผมจะไปเล่น editing ต่อด้วย The arbor caused unusual yin-yang phenomena, which affected the entire cycrane system. We lost a lot of video footage, and for the image, so we have to clean. Exactly. Thank you again for. This is your forte. I knew we could rely. โอเคมาจัดการกันข้ามถนนแล้วก็เดินไปยังมุมแปลกๆโอ้Matters are always tricky. ใช่ What do you think? Any idea what the correct order is? Let me see if this order works. Then he goes to Spare Time Bookshop, but doesn't buy anything. Finally, he... The logic in this is sound. Looks like the correct order. เพราะว่าเป็นแบบที่สี่นะครับเขาเพิ่ง You're ลงมาเนี่ย sidekick to a genius detective after all. ก็ข้ามบ่อยนะ Lead to. I checked the map and found a gate in this open area. Look, there's a small dock on the other side. He may have left on a star skiff. Why would he leave Exalting Sanctum via a secluded dock? That's so suspicious. Family matters. I don't think Mr. Lawchaw could have departed from there. The dock you're referring to is Yunsho Crag 999. It belongs to the seat of divine foresight. It's only used during invasions. That's why that gate is almost always locked. As far as I know, it's been locked for centuries and only gets opened for occasional inspections. โอ้ The key question is, when did he leave? There's only one gate in this area, at least on the map. Miss Jingyan, does the remaining footage show anyone else entering or leaving this place? I can find out, but you'll have to wait a while. Most of the footage was lost, but at least there was a whole day of recording. There's a lot that needs checking and confirming first. Understood. Thank you. Thanks so much. We'll be waiting. Your assistance in this matter is what requires gratitude. Thanks for waiting. I checked all of the footage we have of the open area. Are the corrupted parts recoverable? For some of them, maybe. Thank you. Did you... Only that someone left the area through that เฮ้ยนั่นมันโคนัน 2 hours after Locha's appearance here. Isn't this a scene from the Angler mystery? ผมตัดสินใจแล้วว่าวันอังคารน่าจะเอามาลงแทนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลำบากในตอนที่มีจะสูงอัปเดตมาวันจันทร์ผมไม่มั่นใจวันจันทร์อาจจะวันอังคารวันอังคารอาจจะลงเป็นตอนที่2หรือเปล่าแต่ยังไงก็ไม่ทราบนะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่อัปเดตเลย Who gets on the wrong side of a mysterious organization called the Tea Society. 2 agents in dark clothing wait for him to be alone and then poison him. The drug has the same de-aging effect as the Vidyadhara's hatching rebirth. The angler gets younger and turns back into a child. From there on out. Their tea must be stronger than Himiko's coffee. The Tea Society is just a code name. Did you think they'd call themselves the
what you mean is the two people in dark clothing are Tea Society agents, and the child is a de-aged Lacha? What if a crazy angler mystery fan decided to commit a copycat crime? Lacha gets turned into a child and follows a mysterious duo in black. Oh, the plot thickens. This could be a kidnapping. The child in the footage has black hair. Lacha's hair is blonde. โอ๊ยพอดี Yeah! Hold your horses, everyone. I recognize this child. Too bad, Marge. No de-aging, no. Detective. The side cranes weren't able to get it clear. I'll keep trying to recover the lost footage. I'll contact you if there's a break. Oh, right, let's go! Family matters are always tricky. ไปกันฮะเขาเพลได้อะไรกันไม่รู้หรอกแต่จะข้าม จะเล่นไก่สตาร์เร็วนี่ต้องเล่นไก่แท็กซัสก่อนคำตอบคือไม่เก็บสองตัวนี้แยกกันเลยสิ้นเชิงเลยนะแม้ว่าจะมีตัวละครหลายตัวที่ครอบจักรวาลมันอยู่ในเกม โอ้ยไปหาไม่ได้ที่เหมือนมีอะไรกดได้เลยแต่ขี้เกียจกดอะไปว่ะ I don't see the shopkeeper. Business hours aren't over yet. Okay, let's go. ปิดร้านแล้วเหรอครับเอาปิดร้านเฉยแล้วอะไรคือหญิงสาวเจ้าหญิงสาว แม้ว่าจะมีตัวละครหลายตัวที่คร อ๋ อ อบ จักรวาลมันอยู่ในเกมนี้ก็ตาม นางคนนี้นะคะนางคนนี้จะให้ของกับเราซึ่งผมเก็บไปแล้ว Huh? สุดยอด So she has some. คนนี้คนขอร้านเลยเก็บยาไปเป็นแค่เก็บลูกอมไป ตัวละครหลายตัวที่ครอบจักรวาลมันอยู่ในเกมนี้ก็ตามแต่วันนี้ใส่จะเป็น โอเค แต่อาจจะคล้ายๆนิดหน่อยก็อารมณ์เหมือนระบบดังนั้นมีความจำเป็นที่คุณจะต้องไป เป็นอย่างเราเป็นอย่าง แล้วก็เอนจอยกับตัวเกมวันนั้นโดยหล่อที่ฟังอยู่เกมแล้วนะจะเล่นไก่สตาร์เร็วนี่ต้องเล่นไก่แท็กซัสมาก่อนเลยคำตอบคือไม่เพราะว่าส่วนตัวเนื้อเรื่อง ไม่มีอ่ะ for this โดยสิ้นเชิงแล้วถึงแม้ว่าจะมีตัวละครหลายตัวที่ครอบจักรวาลมันอยู่ในเกมนี้ก็ตามแต่วันนี้ใส่จะเป็น อยู่ตรงไหน อา อ่ะ จจะคล้ายๆนิดหน่อยก็อารมณ์เหมือนระบบคอมพิวเตอร์ดังนั้นมีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปเล่นไก่แท็กซัสก่อนแล้วก็เอนจอยกับตัวเกมแล้ววันนั้นโดยหล่อที่ฟังอยู่เกมแล้วนะจะเล่นไก่สตาร์เร็วนี่ต้องเล่นไก่แท็กซัสมาก่อนเลย You two go ahead. We'll be back soon. เกมทั้งสองตัวนี้แยกกันโดยสิ้นเชิงแล้วถึงแม้ว่าจะมีตัวละครหลายตัวที่ครอบจักรวาลมันอยู่ในเกมนี้ก็ตามแต่วัน ไม่ นี้ มีไม่เห็นมีเลย แต่อาจจะคล้ายๆนิดหน่อยก็อารมณ์เหมือนระบบคอมพิวเตอร์ Hey, mister. อันที่คุยก็ได้นะผมว่าหรือเปล่า If you. Oh, sorry. เอ้ยเอ้าคนนี้ก็ไม่บอก Are you Yenshu? The shopkeeper at Spare Time Bookshop? Yeah, that's your head. That footage. I remember. I found that. So you just. All I remember is. On the contrary, any information you need. Still, according to the side crane recordings, My store? Spare Time Book came in. Looked at a few. Everything's เพราะ so ผมจะกด normal. รัวๆนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอยากกดรัวๆมานานละ If I knew that. let's not get ahead of the how and the others are. I think that I don't understand. exactly. That makes sense. I'm afraid evil. So is. เฮ้ยใครเช็ดมาวันนี้ไอ้ไม่เคยเจอนานละโอ้ยโอเคครับนี่เลยปิดเลย That's more like it. New clues always turn up in the nick of time. โอเค
Ready? ด้วย โอเค ร้ายนะ Okay. ไปกันเลยครับพวกคุณ ครับบอล อีกแล้วเหรอมุมรับบ้านอะไรต้องใช้ด้วยโอ้ย ไม่ได้นะครับผมโอ้ยเอามีดออกเอาใส่โค้ดเข้าไปแทนไม่ใช่จิ้มไม่ได้เอาจิ้ม 5 ดาว นี่คือเซต5 ดาวกันนะครับไปกันเลยเซต5 ดาวตัวนี้เราต้องผ่าน Right. I'll be using the angler's deductive method. Reconstruct what happened from the bad guy. And now I'm Lucha. Quit messing around. I'm thinking. Oh, almost forgot about that title page. He took it with him, so it must have had some significance. Next up, I need to have a look at that map, Mr. Yang. He must have gone through that gate up ahead. No way he would have stayed put in such a small ขอ area for ให้ 2 อยู่ต้อง hours. 2 ชั่วโมง But Miss Jingyan mentioned that gate is a military asset. It's locked all year round. You think that would stop the likes of Lorcha? What kind of Stellaron smuggler would he be if he couldn't get past a door? อันนี้มันเนื้อเรื่องหลักไหมเนี่ยหรือว่ามันคือแบบ You think a lock like this can stop a girl like me? Fine, I'll be me. หยุดได้ You แล้ว guys จ้ะ will have to imagine his lines instead. Such a rudimentary lock. Easy pickings. Even if Lodcha was able to unlock the door, what was his goal? His villain friends must have been waiting on the other side to buy the Stellaron. He went to meet them. นี่แหละ ดูก็ค่อนข้างจะโอเคกว่าเดิมนะคะ ดูซับซ้อนกว่าเดิม Now that I think of it, อุ้ยผ่านเฟื่องฟู about it, something's not right. Why would they rendezvous at a military เหมือนเป็น airfield? การให้เราทดลองตัวละครไปในตัว ซึ่ง Because, Hold on. This would have been too. And what's wrong with a quick route? อันนี้คือเราอยู่ในจิตจำลองหรือเปล่า what's wrong with the quick route, Mr. Yang? We're trying to uncover what Lodcha did during those 2 hours. But even if he repeated this route 20 times, it wouldn't have taken him that long. True. He must have had a tougher journey than I imagined. Come on, let's start over. You look like a tasty morsel. Those who dare to อะไร enter วะเนี่ยจำลอง must อะไรวะ face a delicious fate. Your eyes are bigger than your stomach, foul villain. How about you? Why is the monster talking now? You know, just a little dramatic ใช่ effect. วะมาเต่งตัวนี้เรื่องอะไรของคุณเนี่ย น่าจะเห็นไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนี่คือสกิลนะฮะโอเคจะทำให้ติด1 ตัวควอนตัมนะครับแล้วก็กดพลังไฟเข้าไปมูยเจ็บมากเลยโอ้วอุ้ยโดนโอ้ยหิวหน่อยขอบคุณครับมีหิว2 ตัวอุ่นใจเลยครับปัง Eternal sleep is not the dead. ปังโดนโล่ไป1 PA You took the bait. ได้เอาไปเถอะ Time for a fun. ไฟติดไฟไป This combat needs optimizing. This is เรียบ double. ร้อยทุกตัวติดอันนั้นหมดแล้วปังป้อง
ตายหนึ่งป้องป้องเฮ้ยกล้าพ่นขนาดนี้เลยปัง You chose the wrong enemy. ปัง เรียบร้อยปงปงปิงแสลมปิงปงปงง่ายๆครับราบรื่นก็แต่นี่เป็นการจำลองที่แปลกมากฮะแล้วก็คงจะหนีไปเลยใครจะสู้แล้วครับ ผมไม่อยากตีมอนเตอ Monster ร์ layers and black market spaces. I doubt the Lawfu has any of that. At least I doubt things of that nature existed before the Ambrosial Arbor's resurrection. Is it really so far-fetched? We're already assuming that Luocha came here to sell the Stellaron to a bunch of cutthroats. May as well... it's more fun this way? Anyway, it's not like we're gonna be able to conjure up exactly what Luocha ran into. Why not use our own interpretation to bridge the gap? ครับ Suppose that makes some kind of sense. I try to go with คุณ the ตา flow. มน้ำไปได้เดี๋ยวดีละ I didn't expect this place to be so treacherous. I'll need to be on my guard going forward. I wonder, just who is the buyer interested in the Stellaron? The buyer is waiting there. Time to head over. อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่า อาจจะเหตุการณ์จริงไม่ก็เหตุการณ์ไม่จริง Stop right there. State your business. No, that's Puar, the Tea Society's gatekeeper. Isn't Puar a type of tea? That's right. He's a member of the Tea Society, so naturally he chose a type of tea as his alias. Hey, I'm talking to you. What's your business here? Can you tell him to be less aggressive? Oh, sure. Excuse me, sir. May I ask whether you're here on business or... Never mind. I have a delivery for your boss. I need to give it to him in person. If you could let him know I'm here. Delivery? Ah, yes, the delivery. The boss is waiting for you. I'm afraid I'll need to see some ID first. I wonder if Luocha has something prepared for this moment. เดี๋ยวนะมันเอามาจากไหน Here, this is all I have. 90s. You know how evil. No can do. When it comes to my... How is this? That's... Take your time. Puar takes the page and go. เอ้าได้แล้วเหรอ 1 ใน 3 Boss, this is the one. He brought the delivery. I'll be the judge of that. ใช่เหรอ I couldn't think of anyone else to be Mr. Yang's boss. This is our boss, Startaro Bubble. Let's see this delivery and make it snappy. So what? This is the Tea Society, remember? Not before I see the money. I'm sure you understand the rules of such a transaction. Save it. Show us the goods. Easy now. The item in question is extremely น่ารักมากกับปม dangerous. ๆน้อย It's understandableผมไม่ค่อย that อยากจะ our แปล friend เท่าไหร่ here wants to take แต่เรารู้สึก extra precautions. I'm not sure Pom Pom is the best casting choice for a gang boss. It kinda works, right? Puar, give him the money. Happy now? Ready to hand it over? ป๋อมกินกัน Be careful. Dangerous is an understatement with this item. ไอ้ปอมมีของหายากว่ะ Yes, you will. Permanently. Puar, get rid of him. ฮะตัวบ้าไหม Oh, this was all going so swimmingly. Selling a เนี่ย dangerous item to me makes you my accomplice. And I've got too many of those. To keep our little secret safe, I'm afraid I need to take special measures. When it comes to minor details, March can be very logical.
As for the rest of the story, speaking of which, when did I turn into an automaton? That's Puar's little secret. He transforms into an automaton in dire เกิ situations. น Okay. And there I was, thinking you gangsters still had some decorum. มาสู้กับเวทอย่างครับเวทอย่างโดนไปโลเบอร์เอาลมบัตรไม่เข้าใจยากนะผมก็ไม่เข้าใจผมบทใช้งานลงโทษแล้วบ้างหนึ่ง EA เล่นยากนะครับไอตัวเนี้ยเป็นการยากผมตายให้ตึงบ่อยมากใครว่าทุกครั้งผมตายให้กับไอตัวเนี้ยทุกรอบโอเค This is double speed. ปังปังทีถ้าจริงฮะชาเลนจ์แต่ละชาเลนจ์คือเล่นได้ชั่วโมงกว่าประมาณนั้นถ้าเกิดเขาทำเลยค่ะก็คือไอเรื่องราวพวกนี้ทำได้ประมาณชั่วโมงครึ่งได้นะครับถ้าเกิดจะทำจริงๆนะแบบไม่ข้ามเนื้อเรื่องหรือไม่แบบทำเหมือนผมนะคือชิวๆนั่งดูชิวๆได้เลย Divinity. เฮ้ยคุณภาพอันนี้รับเหรอความสำเร็จลับความสำเร็จลับปังเพิ่งได้แค่นั้นเองเหรอเกินไปไหมโอ้ปังมันดูน้อยไปแล้วทีนี้เราจะผ่านยังไงไปแทนตีเร็ววันนี้จะได้ผ่านไหมเนี่ยโอ้ยเสกมอนอีกแล้วโอ้ยแต่มอนพวกนี้กำจัดง่ายจะปล่อยจะใช้ใช้ต้องใช้ได้แค่นั้นนะ This is double speed. มันคือว่าสเตออนยังดีกว่าเลยโอเคตอนนี้น่าจะใกล้หยุดตายแล้วปังปุ้งผมเอาจริงๆนะมันเล่นยากมากปังไม่ที่มันเล่นยากก็เพราะเนื่องจากว่าดาเมจของมอนเตอร์ตัวนี้มันได้เลือดมันเยอะเยอะจนผมว่ามันเยอะเกินไปมันควรจะปรับให้มันเลือดน้อยกว่านี้สักนิดนึงผมว่าเล่นยากแต่ก็ท้าทายแหละคุณความแบบท้าทายแต่ถ้าเรื่องอื่นผมไม่ค่อยชอบนี่มันเล่นนานช้าไม่มีปุ่มแบบรูปผลเลยขี้เกียจเล่นถ้าแบบมีออโต้อะไรถ้าไม่มีออโต้ก็เล่นเองจะได้ลุ้นเลยยึดติดไม่ติดถึงไม่ตีตัวหลักหรอเว้ยแป๊บนึงโดนพ่นไฟเพื่อจะชาระปล่อยควันนะแล้วไปตีตัวอื่นทำไมวะอุ๊ยเกือบตายมันจะเลือดโอ้ไม่แย่ปังปิดไฟให้
ปังปังปังไม่ก็ตายแล้ว Nothing major. รีบฮิวเลยก่อนจะตายละไปรู้คิวตัวเอง Time for a fun. อีกแล้วเหรอมาก็จะจัดการทั้งหมดไม่มีอะไรแล้วตรงไหนวะถามหน่อยปล่อยโบเท่านั้นมันจะปล่อยตัวใหม่2 ตัวเป็นหมูลงโทษที่แย่มากไปดีไปไอ้พวกเร็ว Time for a fun. This is double speed. ปังบางทีบางครั้งบางตัวมันก็เรียนเยอะไปหน่อยนะถือว่า Time for a fun. เรียบร้อยตายครับ1ตัวแน่นอนปังเรียบร้อยแต่เป็นการลดที่โอเคถือว่าใช้ได้ผม Receive divinity. นี่คิวเลยไปปังโอ้ยเจ็บที่นี่ตี2 ตัวนี้ไหนนะทำขาดเลย มันเยอะไปหน่อยไหมถ้าเลือดลดไปหน่อยเยอะไปหน่อยไหม Receive divinity. Repay. รีบฮิวเลยนะฮิวนั่นแหละปังใกล้ตายแล้วไอ้ตัวนี้แค่จะไกลอีกนิดหน่อยก็ได้ตีเซนแค่ไหนอะครับปังReceive divinity. Nothing major. Time for a fun. ปังเรียบร้อยตาย1 ตัวตายอีกก็จะผ่าแล้วจบขอร้องเลยจบได้แล้วนี่ได้มาประมาณเกือบจะครึ่ง This isn't over. นั่นแหละปอม Fights like these don't go unnoticed in Exalting Sanctum. And so Luocha has to make a break for it. But มีคำว่าเตะด้วยนะ The wind. That was. Hey, stop right there. อิสบเลยเด้ Hold! uh-oh, his only escape is ใช่เหรอวะ Climb aboard, Law-cha. Time to get out of here. อะไรวะ so Luocha hopped on a star skip and fled with the help of his accomplice. And that, ladies and gents, ใช่เหรอใช่เหรอครับมาร์ค So, who was piloting the star skiff? I'm not sure either. The pilot didn't show themselves, so let's just assume it was her. เอาผมเกี่ยวอะไร No one gets left out of my stories. March, as much as I enjoyed your deduction, I do have a few questions. For example, if Law Cha took flight from the dock, how could he appear in side crane footage 2 hours later? Also, the dock is a military installation. The Cloud Knights would be on the scene at the slightest disturbance. How did so many monsters show up without warning? Last but not least,
Even if Lord Cha did encounter all of the troubles you described, it wouldn't have taken him 2 hours to escape. You're right, Mr. Yang. I guess I can't compete with the angler just yet. You know what? Time for some field work. Maybe the answers to our questions are waiting for us at the scene. That might be the best approach. ทำไมไม่ไปตั้งแต่แรกสิเวลาฟีกโอ้ยเนาะผมไปทำอะไรที่นี่เนี่ยโอ้โหเสียเวลาครึ่งชั่วโมงกับอะไรไม่รู้คอมมัดโอ้โหเกือบตายบ้าหรือเปล่า Excuse me, officer. We're looking for someone. Can you... He's got blonde hair, and judging by the way he's dressed, I'd say he was an outworlder. An outworlder with blonde hair. Could it be? May I ask why you're looking for him? He saved our life. Since when did we start sharing a life? Backin, we're not rehearsing. Excuse me, gentlemen. Would this blonde-haired, life-saving outworlder bear any resemblance to our suspect here? Oh, that's ใช่ him! แล้วล่ะ Mr. Locha. He rescued both of us. Can I ask when this rescue occurred? It was the day before the ambrosial arbor came back to life. We were planning to thank him properly, but in the aftermath of the arbor incident, we never had the time. Are you two... the people in dark clothing? What's with the wardrobe change? Dark clothing? Ah, I know what you're talking about. What a pair of clowns we are. Dark clothing. We fell into a ditch. Wait, what? เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ There we were, looking for a spot to practice our new routine. We found a place, eventually. A little dilapidated, but nice and quiet. Shame about the giant ditch. I lost my footing and slipped right in. My associate here, Fourth, yelled after me, "Don't panic! Fourth's got your back!" 2 seconds later, he landed on my back. Yeah. Unfortunately, the ditch was connected to a sewer outlet. We were covered. No wonder Yinshu said she had to cover her nose. Anyway, thankfully, Mr. Lorcha was passing by and dragged us back to dry land. It took all his strength, I'll wager. ไม่อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น 1,000 thanks, kind stranger. Without your bravery, we'd never have gotten out of that ditch alive. Know, sir, that if you ever need anything and it's within our power to help, you can count on us. Even it's beyond our power to help. That's too kind of you. It was nothing, really. Nonsense! You went out of your way to... Don't worry about it. You should head back home now. Take care. No! We can't thank you enough. One moment, both of you. That sewage could well contain harmful compounds. I'm something of a doctor. Let me give you a prescription. Make sure to use the medicine and get some good rest. There you go. I don't know what to say. Sorry to trouble you. We'll take our leave. Be careful on the back. Wouldn't want to find ourselves in another ditch now, would we? Here, that's the prescription he gave us. A paper flower? That's beautiful. Did Locha make this? That's right. He wrote down the prescription and folded it into shape. A man of romantic sensibilities, one might say. The paper looks familiar. Can I open it? Of course. We'd already opened it when we showed it to the pharmacy. We were planning on handing it over to the Realm Keeping Commission. We suspect it's probably our best chance of tracing him. We can take it off you. We'll let you know when we find him.
Let me see. ดูเลยครับมาร์ค Of course. What is it? It's the title page of the Angler Mystery. The prescription's on this side, but on the back there's... Huh? So that's what this is all about? Take a look yourself. โอเคซึ่งผู้อ่านคนต่อไปฆาตกรคือฉางหงหลานชายของฉางที่ 9 เขาแสดงความนับถือด้วยความเคารพเซียนนักสปอยอะไรวะ The immortal spoiler? Some people just want to watch the world burn. I'm starting to think the Locha we envision doesn't square with a real one. Would a villain do a good deed like this? พูดจริงเหรอครับ So he paid for the book and tore off the title page to protect people from the spoiler. He must be a fan of this book too. I knew Angler Mystery fans couldn't be bad. เอ้ยก็สรุปได้ว่าฮับบูชางน่าจะเป็นคนที่ชอบโอเคกระดาษไม้จะเสร็จแล้วเยอะเกินไปละโอเคก็คลิปวันนี้ครึ่งชั่วโมงอยู่ไม่เท่ากับคลิปที่แล้วก็อะไรที่เราได้มาคือนักสืบผู้โด่งดังครับจะมีได้เพียงดังเดียวครับก็คือไอ้ลิงมารู้นี่คือแบบมันหักหน้าเลยอ่ะนักเต้นลงศพคืออะไรอ่ะอยากได้อยู่นะแต่ไม่รู้หาจากไหนเสื้อภาพเครดิต10 ล้านว่ะตึงจัดอร่อยเพื่อต่อไปโค้ดอะไรนะเฮ้ยน้องดีติงนะฮะดีติงคุงหายไปไหนจ้าดีติงคุง Time to log off. ปีวันมา head back. อ่านเองนะครับผมขี้เกียจอ่านเหมือนเดิมนั่นแหละมาเลยน้องดีติงมา Everything okay? Huh? Why is D-Ting talking to you? I should be the one getting messages from cute little animals. You wouldn't understand. All cute things in the world should share a mutual affinity. The first time we met D-Ting was during the Kafka hunt. I could tell there was a mysterious connection between us. Whenever he barked, I understood what he wanted to say. Take the message he sent you. Woof, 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 woof. Meaning, hello, dear. I found a strange thing at the port of Cloudford. You may want to come and have a look for yourself. D-Ting can convey a lot of information with only a few sounds. So what did D-Ting find at the port? Come on, let's go check it out. ผมกินเลยอยู่ครับว้าไปอ่ะโอ้โหความให้เลยอ่ะ Little D-Ting says he's been dutifully searching for clues all over the Xianzhou. He notified us as soon as he found some... So what does he want us to take a look at? มันติงไปไหนครับไอ้ติง ว้าว This is Yang Xiang, retainer to General Jing Yuan. I'm in active pursuit of a fugitive. The situation is unpredictable and developing rapidly, so I planted this Jade tracer to record my whereabouts in case I lose contact. If anyone finds this tracer, please take it to the seat of divine foresight, so the Cloud Knights have the necessary intel to act swiftly. So it's a recording device. D-Ting must have heard its signal and called us over here to investigate. He looks about 8 or 9 years old, and he's already the general's retainer? The Xianzhou really does have some child prodigies, huh? Given everything that's been happening on the Xianzhou recently,
เขาเป็นถึง5 ดาวแล้วนะครับ fugitive worthy of a retainer's attention would be a Stellaron hunter. I wonder how he's getting along. เขาอีกแล้วอ่ะเหมือนเขาให้เราทดลองใช้ตัวนี้เลยอ่ะจริงจังขึ้นดี Blade tracking entry. Traces run cold at Starskip Haven. I'll have to ask the Cloud Knights in the area if they saw anything. เฮ้ยสวยนะสกิลโคตรเท่นี่มัน5 ดาวแล้วที่ผมน่าจะมันเป็นอันนั้นลูกศิษย์ที่จะไม่ผิดนะครับลูกศิษย์ของไอ้เกียร์ Captain, could you spare a moment? ไม่ใช่เกลือนนะ Yanqing? Oh. Why are you all the way out here on the front lines? Shouldn't you be back at the seat of divine foresight? The General already has a lot on his plate. As his retainer, it's my duty to share the burden. Nothing new to report, I assume? Correct. After this blade escaped from the shackling prison, he disappeared into thin air. I wonder if he's even still on the ship. Or perhaps he had no intention of escaping in the first place. What foul demons found their way across the stars to wreak havoc on the Luofu? That's why I'm here, to help the General eliminate those demons. Is that so? I didn't receive any orders from the General. This is a covert operation. Then shall we dispatch a few knights for this operation of yours? I appreciate the gesture, but the fewer people who know about a covert operation, the better. Making a big show of it will only scare the snake deeper into the grass. The good hunter must operate alone. Dispatch a few knights. How incapable does he think I am? I might be young now, but just you wait. โอ้ยดูแล้วครับอย่างขิงชื่อคล้ายจังจัง The Master Diviner is always boasting about her foresight. Didn't manage to foresee this. The perimeter is well guarded. เดี๋ยวหนึ่ง Yeah! เฮ้ยนกกระเรียน If the side crane hadn't been damaged, we could have extracted some footage. What It's no longer อะไร an เนี่ย option. อุ้ยทำไมอ่ะอย่างชิงทำไมกับนกอ่ะติดบังเลยครับช่วยด้วยหาติดละหน้าหมดแล้ว The Skyfaring Commission really made a mess of this. Who knows if we'll ever find all these missing ships. ลืมกดออโต้ Starskips are blocked from entering or exiting. There's no way the fugitive got through. But if he fled toward the interior of the ship, it'll be hard to track him down over such a vast area. The fugitive would still have to rely on starskiffs to travel between different delves. If we start by investigating the starskip he stole, maybe we can get a lead. Guess it's back to the docks again. ตัวทีอันนั้นทุกคนมาต่อ Yeah! ผมขอลองเสียงดังหน่อย Looks like the influence of the Stellaron spirits is growing. ปังจุดอ่อนน้ำแข็งเว้ยตัวน้ำแข็งเหรอเนี่ยมันเทมหมาได้ดีเลยนะตัวนี้ Time for swordplay. ติดติดดีด้วย มาเดี๋ยวจะใส่ตรงนี้ให้ Time for a buzz. ปัง Lance at the ready. This combat needs optimizing. นี่ปล่อยตัวนี้ก่อน This is double speed. แล้วเป็นการเก็บเรื่องในตัว I'm on guard. ปัง How many can you block? เป็นตีเดี่ยวแบบเอ้ยโอ้โอ้จริงมากตัด Lance at the ready. ตัดปังเตะทุกคนอะไรอ่ะมา
Playing dead? What a childish trick. สู้กันอีกแล้ว Time for swordplay. ไปครับถึงสกิลละข้าม Forward. Time for a fun. Time for a fun. This is double speed. ตอนนี้นะ A bright edge that can cut jade. ว้าย Stars shift within it. A fine sword indeed. มาไปกันต่ออันนี้ต้องแยกฐานควบคุมนะเดี๋ยวนี้ต้องแยกซ้ายหน่อยนั่นเลยนี่คือการปิดทางเข้าทางนี้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ What's this? นี่คืออะไรอ่ะ This kind of wound is not the work of a cloud knight. The best prey is one that leaves traces. Here, Deting. Let's follow the scent. เอาตรงไหนดิตติ้งไม่เห็นมีเลยเอานี่ไงจะดิตติ้งจ้าฟันหน่อยฟันหน่อยมันจะไม่เสียหายจริงๆว่าเอ็งหยุดเมื่อไหร่อะเฮ้ย Civilians are still getting attacked? Where are the cloud knights? Hey, don't panic! I'll get you out of there! เฮ้ยนั่นไงอาจารย์ของไอ้นั่นน่ะอาจารย์ของไอ้ตัวนี้ปล่อยคิวครับ Time for a fun. Swords descend! Time for a fun. Forward! Strike with heart! Time for a fun. This is double speed. Time for a fun. Bladed flight! Huh? They were on their feet a second ago. โอเค Thank you for your assistance, young man. ไอ้ขอพาหน่อย Just doing my job. The port has been sealed off. Why are you here alone? เฮ้ยอะไรอ่ะ I came with a ฉันเดิน merchant ทาง ship. มากับเรือขน The สินค้า shadows of ลำห old นึ่ง friends พระ have เอิญ returned พัก to นี้ my น่าจะเห็ thoughts น of late. ภาพของเพื่อนเก่าๆนะ I came ในอ to ดีต reunite with แว them บกลับมาใน and หัวอยู่เรื่อย relive เลย old times. เลยกะจะแวะมาเยี่ยมพวกเขาสักหน่อยเพื่อรื้อฟื้นความหลังกันนะ Who would have ใครจะ imagined ไป the รู้ล่ะ Lufu รู could ฝูจะตกอยู่ในสถานการณ์อันต such ราย a แบบนี้ dangerous ล่ะ place? You chose a bad time to visit, I'm afraid. There's been an สงสัย incident. นะไอ้ตรงขาว It ๆ won't คืออะไร take long for the general to fix it, though. This place isn't safe. We should head to the nearest Cloud Knight garrison. By the way, did you see a man with long hair and black clothes around here? You can't see? Apologies. I thought... My name is Yun Ching. I'm registered with the Cloud Knights. And your name is? Jing ฉัน Liu. ชื่อว่าจิงหลี Nice to meet you. Miss Jin Liu, allow me to lead the way. We might have to take a bit of a detour, but I promise to get you to the Cloud Knight safely. จิงหลีครับจิงหลีวันนี้จิงหลีตัวร้ายครับตัวร้ายตัวร้ายฉัน Yeah! Where exactly are we headed, เจ้าน้อง young ชาย man? พวกเรากำลังจะไปทางไหน To the ทางไหนกันล่ะ docks. Don't worry, you'll be safe. Let's get going, miss. Careful. Take your time.
เอาติดก็เลยคุณ Where do we go from ต้อง here? เดินไปทางไหนต่อเหรอ Shh, quiet. We've got trouble to deal with first. Wait here a moment, miss. I'll be right back. โอ้จริงเหรอขอข้ามมันดูไหม You've come at the perfect time. เฮ้ยเท่ว่ะ Little one, this little one is about to teach you a big lesson. Time for a fun. This is double speed. Forward! Not a scratch. โอเค Where did these guys come from? Huh, the general was right. There's a threat lurking on the Xianzhou itself. You are quite the sword master, young man. You saw that? I heard it. A sword whistles through the air and rings out upon contacting the enemy. Whilst invisible to the eye, such signals reveal the quality of one's swordplay. As a musician listens to the notes of a song, so a poet listens to its rhyme. And in the flow of combat, a skilled swordmaster delivers both with their blade. I'll wager the Cloud Knights capable of wielding 6 flying swords at a time. Number few indeed. Thanks, miss. However, your zealousness inhibits your ability to hide your line of attack. Huh? Which causes your sword's song to become somewhat mumbled at the end. I guess the connection between music and swordplay is real after all. The general told me something similar. He said my swordplay was too proud and angular. He said it lacked the maturity required to win the title of sword champion. Sword champion. If I recall correctly, that title is bestowed on one who reaches the pinnacle of swordsmanship in the Cloud Knights. But that was a long time ago. Right! Ever since the sedition of Imbibitor Lunae, the title of sword champion has gone unclaimed. But once everything settles down and the combat art ceremony returns, The Cloud I see your General. I know you haven't. Alright, the coast is clear. Let's keep moving. อะไร The Starskip voyage log can be accessed through the dock navigator array. เสร็จแล้วไม่ได้เสร็จแล้วง่ายๆคือ Active Starskip. โอเคสตาร์สคริปที่ยังเดินเรืออยู่เสร็จแล้ว This one goes past the Divination Commission and... น่าจะว่า Well, my work here is finished. โอเคครับ Now to make ผม sure จะไปละ you get to a safe destination. Given the เวลา present แบบนี้ค่ายของ circumstances, คราวนั้นเนี่ยก็ Cloud คงจะ Knight ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่หรอ Garrison มั้ง probably isn't a safe destination. Wouldn't you say? Correct. So we're not going there. I'm taking you to the Shackling prison. Safe, well guarded, plenty of food, and a place to sleep. Young man, if you wish to apprehend someone, shouldn't you have a reason? Suspicious behavior and half-truths. Those alone are reason enough. You think you can fool me just because I'm a child?
A sealed-off port with a stranded passenger? Unlikely. Not to mention you walking the whole way here without so much as a stumble. You can see as well as I can. The biggest giveaway was your comment about my sword play. Correctly guessing the number of swords from the sound alone? You'd have to be more than human. You're not blind at all, are you? I never claimed to be. You came up with that yourself. Oh. Fear not, young man. I hold no grievance against you, and have never held ill intent towards the Cienjo. Oh. The black veil covering my eyes is merely proof of my resolve to never look back, to never fall again into Mora and destruction. I came here to catch one person. It's quite fortunate that our paths have crossed. The one you're looking for. Is it Blade? He goes by Blade nowadays. A fitting name for someone who dedicated his mind and body to the ways of the sword. Take me to him, young man. You are no match for me, and therefore, no match for Blade either. Let me accompany you. There is no need to throw your life away. We've not even drawn swords yet, and you declare yourself... I was hoping to avoid a Let's have ourselves a little contest. We can use the abominations that have infested the Laofu as... And if I win? Then I will obediently follow you to the shackle. But if I win, you have to share Blade's whereabouts with me. Fair. A Cloud Knight never gambles with official business. But in any case, you won't beat me. Yeah. I admire your confidence. But what was it you said earlier about declaring a winner before swords were drawn? It would seem we've cleared every abomination from the area. Let's find another location and continue our contest. Bro. Okay. May the best swordmaster win. This place is brimming with Mora, the perfect environment for honing one's skills. Surely slaying abominations doesn't count as gambling with official business. How do we tell who's won? We go from here to the end of the path without leaving a speck of abomination. Deal. Lead the way. Ah. What if you're just using this as a chance to escape? Jing Yuan trained you, alright? ได้ครับเฉลยหมดละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาล่ะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะเอามาต่อตอนหน้าหรือไม่ก็อาจจะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามันสั้นเดี๋ยวจะมัดรวมใส่ให้เลยนะคะคลิปหน้าจะวัน10 นาทีหรือเปล่าหรือ20 นาทีก็ว่าไงก็ตามนั่นแหละเอาเดี๋ยวพาร์ทหน้าไว้เจอกันนะครับคิวให้กับหยานคิงก่อนโอเคเรามานะครับปฏิบัติการกันต่อนะครับจริงเหลือนะคะถ้าเราจะจัดการสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจนะคะสิ่งจะรอเอ้าไม่ได้โอ้แย่ว่ะชิวๆครับโอเคTime for fun. Time for fun. ก็เกินเนาะ Strike the clock. Time for fun. This is double speed. ปังเปิดก็ดิเซนค่ะไอ้ย่าWhere did she go? หายไปวะ
overtake me. Too slow, young man. เอาอะไรเนี่ยไม่รอกันเลย But how is that possible? นั่นดิ What kept you this time? เราจะแย่งคิวแน่ You'll เลย need to work harder. Otherwise, you won't even catch me in a star skiff. โอ้โห I haven't had this much fun in a long time. เอาล่ะ A long time has passed since I wielded this sword. The heat of combat nearly cast me in. Come, young man. โอ้ I'll let you finish up. แสดงว่าในทีเซอร์นั้นก็คือนี่แหละ I'll let you make 3 moves. Draw your sword. Don't you know it's rude to keep an elder hesitant, weak? What happened to that confidence of yours? ว้าว Once ที่เหลือ you draw your sword, you must strike down your adversary in one blow. พอแล้ว มาจิ้งเหลวดูเหมือนว่าน่าจะใช้อะไรไม่ได้นะ โอ้ยปังเฮ้ยถูกล็อกเอาไว้อะแปลว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวอันนั้นในเดี๋ยวนี้เนี่ยเลย Was the น่าจะเป็น only ตัวสุ่มในอนาคตน่าเล่นนะ ถ้ามาจริงๆอะผมสุ่มนะครับ I lost. ฉันใช่เหรอ เอาจู่ๆผมติดเลย Contest has not yet come to a conclusion, for I have yet to make my final move, and the field has no opponent. Unsheathing this sword without merit is to blaspheme the divine will of the เกิน Rainbow เขา Arbiter ไม่อยากให้ and เกิน to ผม fight calamity. เฮ้ยเกินไปแล้วไม่ให้เกิน Even ผม with your strength, if you were to cross paths with Blade, it would mean death for you. I can give you a more dignified end than dying at his hands. To die as a swordmaster, having witnessed the perfection of my technique, refined 1,000 times over. What say you to that, young man? ฮะไม่อยากเกินYou have courage. จัดการเลยครับตัวนี้โว้วโอ้ยเท่เปิดสกิลเลยครับน้องโอ้อะไรอ่ะน้ำแข็งอะไรอ่ะเรารับดาบเธอได้อย่างนั้นเหรอ I'll take those records you found. Thank you, young man. That move was a token of my appreciation. We were fated to meet this day, and in days to come. This mysterious woman also wants to find the whereabouts of Blade. No matter what she wants to do with the fugitive, she must not be allowed to get to him first. I have to pick up the pace. อยากกลับบ้านแล้วครับ And that's the end? There's nothing else in the operations log?
Okay. That Jing Liu seems pretty dangerous. The Stellaron crisis sure has attracted a lot of strange people to the Law Fu. Shouldn't we hand this over to Qing Yuan as soon as possible? บูฮงไปกันเลยให้ไม่ได้ไปที่ไอตัวสแกนตัมมานานละอ๋อนี่ไปทางไปน่าจะเป็นไปหากับนายพลไม่ก็อาจจะไปหากับไอ้นั่นก็ได้นะที่เราเจอบ่อย head back. ๆไม่รู้ทีนี้ทีถึง10 นาทีไม่ก็อาจจะถึง30 นาทีก็ได้นะคะทีรู้สวัสดีครับท่านจินหยวนจินสวนดิจินสวนมันก็จินหยวนนั่นแหละจินหยวนเอาจริง Without a doubt. This jade tracer belongs to Yanqing. I can't thank you enough. You already accessed the recordings? She accidentally pressed a button. No harm done. She was my mentor and my superior when I was a member of the Cloudlands. However, she left the Xian. If you see her, thank you again for your help, friends from the Express. The situation remains unpredictable, so take care. I hope to be able to drink and talk freely with you once again, when everything is settled. จบละไม่นานมากครับชันจริงนะอย่างจริงน่าจะหมดแล้วหรอมั้งที่ได้ตาอะไรมาด้วยผู้นำในหมู่เอาล่ะสำหรับวันนี้คลิปนะคะแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะฮะถ้าจะเอาไปทำเป็นตอนแยกไม่น่าจะได้นะฮะเดี๋ยวเอาไปรวมเลยก็แล้วกันสำหรับนี้ไป